khwnaya hwnkhe application bondo khainai, nong tere kun jaga bondo. Abo ang bai salai, ang bai tama kha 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 hwnkhe, jodi kok khwnaya hwnkhe application bondo khainai, nong tere kun jaga bondo. Abo ang Norno sabo kok sa? Sabo sa kabo? Lama kasu kasu hwnkhe, jodi kok khwnaya hwnkhe application bondo khainai, nong tere kun jaga bondo khainai. Abo ang bai salai, ang bai salai. Lama kasu kona ya. Lama kasu kun kona ya. Joto nong nai tabuk khainai. Ar ang bai khaina ba, ang bai sana ba. Ang school bondo khai te kun jaga borti khainai abo bondo khai mangla. Buji kha da? Bo kuno khaimaya, bo kuno khaimaya. Ang se tongle. Are, khwnaya hwnkhe application bondo khainai, nong tere kun jaga bondo khainai. Buji kha da? Abo ang bai salai, ang bai salai. Lama kasu kasu hwnkhe, jodi kok khwnaya hwnkhe application bondo khainai, nong tere kun jaga bondo khainai. Buji kha da? Abo ang Norno sabo kok sa? Sabo sa kabo? Norok tabuk tamo nai oro solution? Solution mane chwng phungni hoiteno chini bwsa bwtwi twi chwng oro tongjak. Borok tabuk orono phaiwi samung tabuk kokma sapainai. Tai chini school ni sir rok tongnai, borok joto ma phainai. Oro je tala rwmani, amswk khai rwjakna nangnai, chini bwsa khanani bisingo no. Chini bai khe ma khanani abo chwng nai. Tamo norokno to sai kwlangkha je tabuk je education ni khoroksa bo adong, bo sai kwlangkha Tulasikor school o twi phaidi norokno hwnwi. Norok tabuk thangwi solution no jero. Tulasikor bo chwng thaya. Chwng aro thaya, chwng oro tongnai. Bwskangni March ni 4 tarikh o hwnkhe se chini bwsani porikha. Tini tala rwkha. Hwnkhe tabuk education ni sir phainai sao, nwng bwsa tai kun jaga ma poriya, ang sao, hwnwi sao. O sir le somadhan khainai. Somadhan khainai ni phainai. Bo khoroksa education ni, bo officer, bo tangwi haikhe chwngno sana na. Bo tangwi haikhe sana na. Chini bwsa bwtwi bo tei kun jaga school no bwtwi sao. Bo tangwi sao, nwng bwsa kun jaga tai ma poriya hwnwi sao. Tangwi haikhe sana na bo. Ekta boro hodo kabo khum nangbo. Mo tala, kuno tala ya. Tabuk jodi se, bono mo gulmal tong, mo school bagwi gulmal khai thangna ba? Mo school bagwi gulmal khai. Jodi, tabuk khai ya bo. Tabuk jodi, ani director sao kha, naidi, private school. Tabuk jodi se ang school no, tabuk application to rikhai. Uthok rikhai, khai, ma poriya khana bile. Buji kha da? Abo UDISE wngya khe UDISE. Ehe, UDISE wngya khe kai, ta kuno borti sini ya. Iya. Abo.